Yeah, welcome back to the YouTube channel. Marawani cameras. Maglasa with us in an afusa. Maglasa jolly good. Hey, I didn't want to sit in the goodies. Anyway, tilowe dziko la Qatar limene nalonso paloka la panganso chiganizo chonena kuti akuti ilolo sulubeka nawo ma sanctions ku dziko la Iran. Imene jayo YAYANKHA spokesperson wawo wa dziko la Qatar kumene kunithu anayankhula kunena kuti akuti imene iyi imachita kuti unilateral sanctions. So ndi decision akuti siya UN yayi, sikuti ndi UN, United Nations, bungwe limene maiko onse pamodzi amakhala kupoteka like ambatha kupanga chiganizo kuti tani. So ndi America imene yapanga zimene zizipayokha kufuna kupereka chibalo ku dziko la Iran. So iwo sizikuti zikuwakhudza iwo sizikuwakhudza, okay? And iwo ayankha yankho langati la China akuti pakufunika zoti maiko awiriwa Iran komanso America akhale pamodzi komanso akambirane asolve zinthu zawozo osati munjira zimene zizi. These are unilateral sanctions. They are not UN sanctions. They are not multilateral sanctions, and therefore the question is to be asked of those who decided to impose these sanctions. For us, our priority was always reaching a diplomatic solution through talks. We are urging the parties to engage fully in the talks and the mediation that is led by Qatar and Pakistan and the other regional players, and we find that to be the only way out of this crisis, and we are encouraging again all the parties to engage in good faith. So meaning kuti pakati pano still at Trump akuibweretsayi siyigwira imene okay, mina tipangecho nchikagangano lake imene siyigwira ata pang'ono ayi sizingatheke. So akuyenera apezeso chinthu china choti pakana ayipanishe Iran, okay? So anyway, so imeneyo ndi nkhani ya dziko la Qatar. Komano pali nkhani zina. Nkhani izi nzochokera ku Pakistan, Turkey komanso dziko la Saudi Arabia. Maiko amene wawa 2 weeks ago tinaona ndithu tinaperekanso tinauzana pano kuti anthuwa apanga ndithu gulu lawo lofananira nako ndi gulu la NATO. Limene lili gululi article yawo ina imene ikudziwikira bwino akuti mukashosha munthu mmodzi ndikuti washosha dziko maiko atatu osewa tekuti. For example, ngati mwaphulisa iniwo dziko la Saudi Arabia ndikuti Turkey komanso Pakistan ilowelera pamene pacha ibwera kwanuko izathira mabomba izathira nkhondo. Okay, akuti iniwe mukashosha Turkey, Pakistan ndikuti ndi Saudi Arabia abweranso choncho mmene mungachitiremo zimene zimachitika ku bungwe la NATO. So bungwe limene lili afterwards Trump anayamikira kuti iya zili bwino kwambiri ndithu pamene papa kuti anthu tsopano ayambano ku Middle East anthu ayambano kufuna kuti aziziyimira pawokha komanso azizidalira iwowa Trump kuyankhula kwawo ndithu anayankhula choncho. Koma now gulu lija likupanga likupanga invite dziko la Iran. Yes, kulipanga invite kuti amwene inunso kuti mutha kulowa nawo mmene mumu kuti amene washosha inu ndikuti azishosha tani azishosha ndoti azikhala kuti washosha tonse. Komano, are you thinking what I'm thinking? I think ndikuona ngati kuti gulu limene lili ndi gulu, first of all ndi gulu loti lilibe mphamvu kwenikweni, like gulu limene lilibe mphamvu kwenikweni chifukwa komanso sikuti ndilopya, sikuti so lingapanga lingabwerese impact ineli yonse. Tinakampaka kuti maiko atatu osewa kutsogolo kwawoko America ndithu ndi imene inamanga zingwe chonchi ngati zidole, right? So imalamulirabe maiko amene wawa sutangapange decision zida amachita kugula kwa Americans. Komanso china ndichi even article imene kunena kuti malamulo awo amene akunena kuti ukashosha mmodzi ndi utashosha tonse amene wawo most of the time amagwira ntchito. Tinapasana ma examples okuza ndi Saudi Arabia amene ma Houthis anapanga attack Saudi Arabia, Pakistan inanena kuti nditeke inanena kuti ife sitingatumize asilikali athu ku Saudi Arabia kuti azakuthandizeni. Nope. Pamene chisocho malamulo awo abungwe akuti
ukashosha modzi washosha wina aliyese. And zimene sikuti ndikuyamba kamene kangaya ndithu zakhazi kuchitika ndithu I don't know kuti migwirizano imene iyi amayisenera modana. Koma one thing I am sure for chinthu chimodzi chimene ndili sure nacho kwambiri, only one thing I'm for sure is kuti mgulu limene mupezeke dziko la Iran, okay, zirangoti zatheka despite kuti panopa Iran yoyenera kuti sanalandire formal request kutheka na zinthu zoti za military suranga ngombe talandira chanchana ayi. Iran yoyenera kuti sitinalandire request imeneyoyo. Koma request inapangidwa is like anthu amagamba zimene zozo gulu loli magamba zimene zozo. Koma Iran kuti sitinalandire ngati pakuyenera kukhala official, you understand? So kuti munthu angangoti apo amayankhula ndili basa. Koma Iran kuti sitinalandire. Okay, koma Iran akuti ili interested. Tikunena pano senior wamkulu wa serikali wa dziko la Pakistan Asim Munir pakati pano watela ndithu ku dziko la Iran, Tehran. Yes alikumene koko akuti akambirana za security zita ndizina. So zambiri tiuzanabe zimene angakambene kuti kumene koko, okay. Koma chimene mene kuti I'm sure chinthu chimodzi chimene ndili sure nacho kwambiri chiona kuti zimene zozo Iran yokha ndimene ingakwanitse. Okay, zimene Iran yokha zimene ma article amene akuza nawo chifukwa NATO article 5 ikunena kuti mukashosha dziko limodzi la NATO ndikuti mashosha maiko onse a NATO. Koma msizimagwira ntchito because Putin anayeserako kushosha maiko angapo ya nkhondo yake imwe ya Ukraine palibe inachitika onse amangobwerera mbuyo. Yes, America neni Trump kuyesera kuita na NATO, please help us. NATO sinabwere kuzawathandiza amene wawa. So are you telling me kuti zoti okay, so izizi ndona ngati even NATO yo ndona zoti ma policies zawo soti ndogwirike ndopoira nawonso. Chabwino tiye ndibweretseni iyi kakagulu apangako chini Saudi, Turkey komanso Pakistan nakonso the same thing, so kuti anthu angakaopeso yake. Koma pagulu limene inu just imagine pagulu limene pangapezeke Iran, right, kuti pange join gulu lina lakeso patha kuopsa and article imene ikuzogwira ntchito atha kupanga force chifukwa iwo akanena kuti dikira ndibwezera amabwezera, tipangaza kuti amapanga and samapasa munthu naliyeseso alibe. Tingoleza ngati Iran ndi Palestine palibe mgwirizano losamana saini lako yayi kuti tikusainira apa ndi apa ino ndi ife chanchani. Iran mangoti ifeyo timangokhudzika, okay, timangokhudzika kuti why chifukwa chani mapalestina changophedwa chanchicha ife sitingakhale chete ndipo sitizasiya mpaka nakalekale tisakhala kulimba ndithu ndinalise chifukwa kumene chako sizi kuti and Iran imapeza pochani mukapanga check nothing, imapeza pochani memcho nothing, palibe chimene imapeza hapo popanga support. Komano chimene amapeza hapo ndikungopangira kungophedwa anthu awo dziko lawo kupangidwa ma sanctions just because of penepacha. Ndi issue yayikulu yonena kuti munthu panopa dziko lapansi panopa like likufuna zoti anthu onse azijoina Israel, azipanga support Israel, komano asapange support Palestine dziko lonse. And iwo kakhala ndi munthu otchuka kakhala ndi ma business kachane, iwe kungonena zoti waonesa support yako mongoonekera aliyesa kumadula contract why chifukwa opanga support Palestina. Okay, Khabib pompano pamene amukudziwa Khabib wakujeni waku Russia apanga za za kickboxing, but I think anapanga retire. Anachita kuyankhula kuti ife taluza business, taluza zinthu, koma we don't care, sitisamala. Okay, tifoti kungopanga raise voice basi amangodula ma contract ako konse. Ndi Iran imene kuti no we don't care, koma ife sitingalola kuti anthu ena ake mu region ku Middle East kuno zoziri dziko linake lizivurika chonchi chafetilipo yayi iki amuti iphaka amutani kumano zezi sizingachitiki. One amanena kuti one ife timanena kuti anthu achawo ndi anthu mmene ali munthu naliyese. So number 2 anthu achawo tili chipembedzo chimodzi. Okay, so
that's why Iran ima kunoze ife tiyesesa nthu kukathandiza anthu amene ajawo. So zimapeza zoti Iran ikulowelera nkhondo yenena kuti kungolowelera ngati Pakistan kuti yayi musapange zimenezo. Even umiti nena kuti nkhondo ngati mufuna iti thesani nkhondo ku Lebanon. Kupanga atake Lebanon, Netanyahu kupanga atake Lebanon, Iran nkubwezera kuti yayi musapange atake. Ndi dziko limodzi limene lingakhale kuti lili pa number 1 kugulitsa ntchito article imene amayisewelesa anthu iyi yomati ukashosha mmodzi journalist ikhoza khala dziko la Iran. Koma ngati ingatheke, I don't know ngati zingatheke. Chifukwa ndoti Iran yonso iwenaso khaso chifukwa nayo fa Iran sifuna zachibwanabwana yayi. Kuti mwasayina ndekenako inunso mukhale kuti mupanga zanu ndo singagwire. Chifukwa ngati tingoleza ngati Iran yopangidwa atake noti maiko onse nonso mukonze kuti mukhale modzitu. Because you understand, like, and pali chinthu chimodzi chimene Trump akudziwa for sure kuti Trump apangidwa impeach. Yes, ampanga impeach completely. And zimene zinthu ayankhulaso yekha ntupanga mbako ine andipanga impeach. Akuzozera anthu sa nkhondo zonse akuyambitsa apazi. Akuzozera anthu sakusangala naye, anthu ananyesedwa naye, anthu anakwiya naye. Years ago, they're going to flee our country. I'm going to be impeached. They're going to impeach me. They have no idea why. I saw today a congressman said on one of the shows, we're going to impeach President Trump. We're going to impeach him. Oh, really? Why? The person was asking. A neutral commentator for a change. I like neutral commentators. Oh, I see. You're going to impeach him. Why? Well, I don't know. I don't know. Yeah, that's it. So nice. So yekhaso yankhaso pa mabaki. So my options a Trump akutha chifukwa isi gwilabe iyi and mpakana Friday lachisanu lapitali anayankhula kuti akulu apapa ziona kazoti tini nthawi yambirimbiri tipange bwanja mwina tibwereraso ku Iran tikaphuliseso. Look, it's a Friday night. We have plenty of time, right? What the hell do I have to do? Go back, bomb Iran a little bit more? What the hell? Yeah, like alibe sakudziwa chochita kuti panamba azipanga chani tsopano kutha kwa maplani. Okay, maplani ata kenako basi sinduzoti ndiyankhwandani ku Iran sinduzoti ndiyankhwandani mwe kucha kwalesa mopo kwa president. On parts of their third set of the leaders. In fact, it's actually one of my biggest problems. I don't know who the hell to deal with. It's a problem. It's the only country in the world where nobody wants to be president. They say, who wants to be president? No, I don't want to be president. So it's a little bit of a problem. Fundo zake zokhazo samveka zimene ndithu a Trump kuyankhula. So anyway guys, thank you so much. Tipitulizanso kupasisana update ena. Guys, thank you so much. Malawi cameras.